Бизни миллетибиз кёп къыйынлыкъ кёргенди. Орта Азияда, къум тюзледе да. Ол къыйынлыкъгъа да къарамай, башын сакълагъан миллетибиз, окъургъа тырмашхан къызларыбыз эмда джашларыбыз анда да тапхандыла болум, акъыл окъургъа. Анда аллай къыйын джолланы да ётюп, аллай къыйын джылланы да сынап, ызына къайтып келип, бюгюнлюкге дери устазлыкъ ишин бардыргъан къызларыбыз эмда джашларыбызны саны бюгюнлюкде бизни миллетибизде аз тюйдю. Аллай сыйлы адамларыбызны бириди Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу устазы Байрамукъланы Аскерни къызы Назифат. Бюгюн биз анга къонакъгъа келгенбиз. Назифат, бек къууанабыз сизни кёргенибизге. Къалай, эм биринчи сизге соруубуз: къайда туудугъуз, къайда ёсдюгюз, къайда окъудугъуз? Сора Орта Азиягъа баргъан заманыгъыз сизни эсигиздемиди? Ма аланы барындан да хапар айтсагъыз. Учкуланда туугъанма, анда ёсгенме. Атам начальник милиция болуп ишлей эди. Анам юйде, сегиз сабийи бар эди да, алагъа къарай эди. 43-чю джыл миллет бла бизни ашырдыла. Атам башха кетгенди. Анам сегиз сабий бла баргъанды. Киргизияда, Фрунзенский область, Ивановский район, Будённовкагъа тюшебиз. Анда, ну, ачлыкъ, джалангачлыкъ, экибиз ауушады. И алтыбыз къалып, ол уллучукъла ишлеп, биз ючюбюзню школгъа салалла. Уллу къарнашым, ну, эки эгечим бла уллу къарнашым ишлеген этелле. Бир къарнашым, мен уллум, мен, мени гитчем школгъа салып, мен 57-чи джыл биринчи классха барама. Будённовкада 7 джылны бошап, андан Краснореченская средняя школа деп, 4 километр бар эди бизден, ары барып, анда окъуп бошадым. 57-чи джыл. Аны бошагъандан сора ишге, окъургъа затха къоймай элле да, неме, стаж работы деп. Аны бла къуртлагъа къарадым. Шелкопряд. Аланы къарап, ачхачыкъда тюшюрюп, ишлеп турдум. 58-чи джыл бери кёчдюк. Къарачайны эрттеги эллерини бири Учкуланда тууп, сабийлиги эмда джаш заманы Азияда ётген къыз Назифат окъургъа тырмашханы себепли мадар тапханды ол къыйын заманда да окъуп билим алыргъа. Бери кёчгенликде, Зеленчукский район, Ильичге тюшдюк. Алайда джангы джер эди. Алайда мен келген сагъатда тёртюнчю классны ачып тура элле. Анда юч учитель бар эди. Ижаев Магомед Хамидович, ол ачхан эди школну. И Кромина Валентина Ивановна, Зурум Дадашевна, ол юч учитель комплектный класслада ишлеп тура элле. Сора ол учительле джетмегени бла, биз да юй болмайын, юй ишлерге кюрешген сагъатда, 9-чу джыл, 59-чу джыл школгъа чакъырып, меннге урокла бердиле. Экинчи, аны окъутуп, кетип да къалалмайын, барып, немеге кирдим, Карачаевскийде пединститутха. Аны 65-чи джыл бошадым. Мында ишлеп тебредим ал класслада. 4 джылны ишлетдиле да, экинчи учитель джетмегенде, химияны да бердиле, родной языкны да бердиле. Кюрешдим да, артда саулай да родной языкге кёчдюм, къарачай тилге. Организатор да болдум. Аны да бердим, муну да бердим. Эм артында арт джыллагъа дери къарачай тил бла ишлеп турдум. 58 джыл. Школда сабийле бла ишлеген, ол барыбызгъа да белгилиди, ол джууаплы джумушду. Анга да къарамай, сиз ол джолну сайлагъансыз, 60 джылгъа джууукъну джашауугъузну сабийле бла байламлы этгенсиз. Былай эсигизге тюшюрсегиз, къайдам, кёп къыйын затны да юсю бла ётгенинден сора да сокъуранамысыз ма бу джолну сайлагъаныгъызгъа? Сабийле бла ишлеген бир да игиди, бир да аламатды, бир да сейирди. Бютюн да бек иги сабийле болсала. Сабийле да иги ол элде, аналары да иги. Не айтханынгы да этип, не айтханынгы да неме этип. В общем, ма бюгюн да ишлерге эм, мадарын тапсам, 60 джылгъа дери ишлерге деп алай айтхан эм да, Жаш адамла келгенлеринде орун берирге керек болду да, ансы. Черкес сабийле да бар элле, орус сабий да бар эди. Ала да къарачайча, ма бюгюн да телефонда сёлешселе, къарачайча сёлешелле. Къарачай тилни да бек сюе элле. Къайдам, мероприятияла да этейик къарачайча, бери районлада да кёргюзтейик, областха да этгенбиз. Чыртдан да сокъуранмайма. Урунууну ветераны, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу устазы, окъуу-билим бериуню айырмасы, кёп махтау къагъытла бла грамоталаны иеси Назифат таймаздан бир школда 60 жылгъа жууукъну махтаулу, бет жарыкълы ишлегенди. Бизни элибизде къарачай тилни сюймейме деген сабий да, ана да, ата да болмагъанды. Бир да кючлю сюе элле. Мен да бир да аман къаты эм. Ол себепден окъугъан да эте элле, ма бу бешикге салгъанны, келин келтиргенни, андан сора, неме, оюнла, тюрлю-тюрлю къарачайча. Андан сора къарачай хантланы, алай айтылады да нарт сёзде, тили болмагъан миллет къуругъан этед, дейди. Тили кеси биринчи сабий ана-ата деп башлайды, сора ол тилге неге ыйлыгъады? Кесини тилин билмеген башха тилни да биллик тюлдю. Кесини сыйын кёрмеген башханы да сыйын кёрлюк тюлдю. Назифат школда кесини жашларын, эгечден-къарнашдан туугъанланы кёп жууукъларын окъутханды. Алай а ол башхаладан мийик кесин адамларын салмай, барын да тенг кёргенди. Сабийлерине артыкъ къаты болгъаны алагъа жашауда иги болушханды. Аны жашы кёп жылланы Уруб районну администрациясында махтаулу ишлейди. Бир жашы да ишни сюйгени бла жашауда тюз атлайды. Мени классымда уллу жаш къарнашымдан туугъан, эгечимден туугъан окъуй элле. Мен алагъа ёмюрде, ма бюгюн да, бюгече да башха тюрлю болмагъанма. Не ариу айтмагъанма. Биринчи алагъа уруша эм да, биринчи алагъа айталгъанымы айта эм да, сора къалгъанла тынч бола элле. Не оценкасын салыргъа демегенме, не ариу айтмагъанма, не жукъ этмегенме. Андан сора да эгечден туугъанла, къарнашдан туугъанла бир да кёп окъугъанла. Бир жангыз бирине ариу айтмагъанма. Бир кере къарнашымдан туугъан къызчыкъ юйюне жылап барады. Нек жылагъан эди? Былай къылыкъ этди да къызчыкъ бла. Сора урушхан этдим. Орусча айтдым. «Встань», — дедим да, къопду. «Ты мне не родственница, — дедим. — Ты мне никто в школе. Никаких родственных отношений с тобой нет. Аны ангылап къал», — дедим, артындан дагъыда къарачайча. «Сен меннге юйде эсе жууукъ, былайда тюлсе, ма былача бирчаса сен. Сен бюгюнден сора меннге къылыкъ этип кёрсем, мен сени», — деп урушуп иеме да, барып анасына жылап, «Меннге жууукъ жетмейсе», — деген деп, бу дунияны этип барды. Бир жангыз жолда бирине ариу айтмагъанма. Мени анам мени классный руководителим болгъан. Менден сора гитче къарнашымы Назирни классный руководители. Окъумай да мадарыбыз жокъ эди. Урушуп да бизден башлай эди. Юйге келсек да, атабызгъа да айта эди, анда да тюйдюре эди. Амалсыз эк да окъуй эдик да этерик эдик. Анагъыз юйюгюзде ана, андан школгъа кетсегиз да, анда да классный руководителигиз. Къыйынмы эди ол? Меннге ол сагъатда къыйын кёрюне эди. А бюгюн ангылайма, ол насып кёре эм. Къалай эди, не зат эсигизге тюшюре эди сиз окъугъан заманыгъызда? Не зат ишлегиз дей, не зат этигиз дей сизге? Окъу дей эди. Окъууну тышында да халинги, мени уялтма. Башха учительлени къатында мени уялтма, башха сохталаны къатында да мени къызармазча эт къылыгъынгы деген дей эди, уруша эди. Бюгюн ангылайбыз кертилигин, бюгюн ангылап турабыз, не байлыгъыбыз да, небиз бар эсе, бюгюн бары да анабызны кючю бла. Атабыз бош болмай эди, ишлей эди, экинчи ауругъан эди. Анабыз эди нени да этген. Энди ангылайбыз багъасын да, энди ангылайбыз. Назифатны къарнашлары, жууукълары устазлыкъ ишни билген, жаратхан адамладыла. Алагъа Байрамукъланы устаз династия дерге боллукъду. Къарнашы Назбий Ильич элде школда 60 жылгъа жууукъну ишлегенди. Директор болуп да кёп жылланы тургъанды. Бек кёп ученикибиз башха институтда да, затда окъуйла, то есть ишлегенле, неме этгенле, бусагъатда да ишлейле. Бюгюн эгечигизге 85 джыл, къаллай алгъыш сёзюгюз барды, эгечигизни къалай алгъышларгъа излейсиз? Не мураты бар эсе, ол муратына джетиб джашарча Аллах аллай насыб берсин. Джашлары уже уллу болгъанла. Аладан туугъан сабийле аладан да иги болуб, бабушкаларындан да иги болуб джашарча Аллах аллай насыб берсин. Назифатны къарнашындан туугъан Гитче Къарачай районну администрациясыны башчысы Байрамукъланы Пахатны джашы Рамазан миллетибизни белгили уланларыны бириди. Атасыны эгечине ол да уллу сый бериб сёлешди. Назифат Аскеровнадан сора да тюз гитче къарнашы Хасан Аскерович, ол да плаваниядан кёб джыл ана немеде, спортфакда преподаватель болуб тургъан. Сборная Киргизиягъа кириб, Спартакиада народов СССР-ге кириб баргъан по плаванию. Сора бюгюн кюнде аны тюз гитчеси Назби Аскерович, ол да бир 60 джылдан артыкъ директор школы болуб ишлеб тургъан. Мени тюз уллу къарнашым, эки уллу къарнашым да. То есть, былай орусча айтсакъ, династия учителей, педагогов. Сёз ючюн, быйыл год семьи, былтыр год педагога и наставника эди. Педагогну билебиз, ол окъутхан этеди, наставник кесини опытын, кесини билимин ол келе тургъан, ёсюб келген поколениягъа билдиреди да. По отдельности алыб къарасанг, по отдельности мунга къарарча тюл, два в одном дерчады была. И педагог, и наставникле была. Барысы да алайла, мен айтханым была. А сизни окъутханыгъыз болгъанмыды? Окъутхан да этген, ёрге да сюеген, дугалгъа да къыстагъан да этген. Мундан бек бизни бла кюрешген джокъ эди. Былай чибин учхан эшитиле болур эди. Алай болуб тургъанлыкъгъа да, дагъыда былай бизники немебизни бере эди. «Бей своих, чтоб чужие боялись» деб, орусча айтсакъ, алайча эте болур эди. Урушхан да эте эди, окъутхан да эте эди. Бюгюн кюнде биз бу унута, былай болса деб кюрешгенибиз, родной язык, ана тилибизни окъута эди. Сора бизни бла кюреше эди, айта эди. Ну, энди былай къартчыкъ болгъанда бир кесек къучакълаб, ариу айтыб алай этеди ансы, кёб урушхан. Но энди урушханына да разыбыз, несине разыбыз. Ма бюгюн кюн, сёз ючюн, 85 джыл болады да. Аллах узакъ ёмюр берсин. Ана тилин кёз гинджисича багъалатхан Назифатны туудукълары Эресейни кёб белгили шахарында иги институтлада окъуйдула. Ала Москвада, Ростовда, дагъыда башха шахарлада окъугъанлыкъгъа, къарачайча уста сёлешедиле. Къарт аналары алагъа юйде ана тилден башха тилде сёлешмегиз деб юретеди. Биз кесибиз Черкесскедебиз, школгъа да мында джюрюй эдик, но не биз ары барсакъ, не бери келсе, полностью ана тилден не ишлейсиз, къалай окъуйсуз, стихотворенияланы айтыгъыз ана тилде деб, ызыбыздан тюше эди хаманда. Ну, по сей день даже юйде болсакъ, ана тилде сёлешигиз, орус тилни къоюгъуз. Кёб затланы айтады, кёб затланы юретеди. Даже къуру Средняя Азияда хапарларын да кёб эшитгенбиз. Быйыл къарт анабызгъа 85 джыл болду. Аллахдан узакъ ёмюр тилейбиз. Саулукъ, насыб, бизден да къууаныб, балаларындан да къууаныб джашаргъа. Назифатны сабийлери, юйдегиси барысы да джыйылыб, аны 85 джыллыгъын къууанч халда белгиледиле. Ариу джашау джолну сый бла атлагъан таулу тиширыуну барысы да сыйын кёредиле, анга махтау да бередиле. 58 джылны педагогический стаж болгъан адам, ол хар юйдегиде къой эсенг, хар тукъумда къой эсенг, хар миллетде да табылмайды аллай адамла. Бюгюннге сен бизни махтауубузса, юлгюбюзсе, юлгю кёргюзтюп тураса да, бизге да, ызынгдан келгенлеге да, туудукъларынга барысына да, туудукъларынгдан туугъан туудукъларынгдан да ма былай юсюнге джыйып, иги чурум бла. Аллах аллай игилик насып берсин, саулукъ берсин. Назифатха 85 джыл болгъанлыкъгъа, ол алкъын тириди. Джашаугъа сюймеклигин таныта билген адамды. Анга шагъатды Байкъулланы Солтанны «Къобузчу» деген джырына туудукълары бла тау тепсеуню тепсегени да. Ким къалыр дунияны артына, джашаугъа ким ёлче салалыр? Сагъышла кючлеген джюрегим, тепсетген къобузчу. Сох, сох, къобузунгу сох. Келме къой, келме къой тартыуну. Сёлешсинле бизде джюрекле. Узакъгъа къыстайыкъ джарсыуну. Сох, сох, къобузунгу сох. Джулдузла да бир къарс урсунла. Минги тауну башында булутла да тепсей турсунла. Назифатны келинлери анга къызлыкъ этиб турадыла. Бу ариу сейир байрамны къурагъан да аны бек сюйген келини Файрузду. Ол къайын анасына дунияда не уллу сый бар эсе, аны береди. Ол сыйгъа тыйыншлы болур ючюн а къайын ана да анга къызыча къарайды. Мен джууукъ юйлерим, къарнашым да, эгечим да болсун, кесим да ма юч джууукъгъа тюбедим. Алкъын бир джангыз джууукъ юйюм бла къызарышмагъанма. Мени атымы айтмайла, атамы атын айтхан болмаса. Ким да болсун, ким да болсун, джашауда бир тюбегенден сора бир-бирин билиб джашасала, андан насыб джокъду. Мени ма былай этиб айланнган джашладан да бек келинлелле. Ма келин къоймайын, керек тюлдю, ауруб турама дегенликге, къоймайын джыйыб айланнган олду. Ала меннге келин болмай, къызла болуб келгенле. Ёмюр джашагъан джашауумда не уллусу, не гитчеси бир айланыб джууаб этмеген адамларына. Ма бюгюн да къарты, джашы болсун, мен не айтсам, аны этелле. Джууукъ болгъандан сора адам бир-бирин сюйсе, бир-бирине сыйын кёрсе, бир-бирине разылыгъын билдирсе, андан насыб джокъду деб турама мен. Мен былагъа баргъанлы, Ижалагъа баргъанлы 27 джыл. Вроде никогда хаталарын кёрмегенме, иги адамлалла, ачыкъ адамлалла. Къайдам, къайын ана деб да тюлдю, ма былай подружкамча ма алай ушакъ этебиз. Сёзюбюз да, ну, келишеди. Вроде бир-бирибизге къууаныб турабыз. Школда да ишлегенди, 60 лет ишлегенди. Энди бусагъатда уже 3-4 джыл болады, юйдеди, биздеди. Вроде, тюнене ингирде: «Келин, мен сеннге разыма, сен да меннге разы бол, келин, мен сеннге разыма», — деб къучакълады. Ол бек уллу насыбды. Къайдам, бусагъатда эки адам бир-бирин сюйген да джокъду. Сабийле да «Аня» деб джанлары чыгъады. Первый зарплаталарына бизни да сан этмей, Анягъа неге кёзю къарайды деб, алгъанларын Аняларына алалла. Мен анга разыма, къайдам, ол аланы, ол заслугаларын да, барысы да Аняны воспитаниясы сабийледе. Миллетибизни Назифатча адамлары кёб болсала, ана тилибиз дунияны башындан къуруб кетерикди деген къоркъуу джюрегибизден тас боллукъду. Аны хар сёзю да магъаналыды джаш тёлюге. Окъугъан къайда да, къаллай школ болса да, башхасы джокъду. Игими, шахардамы, элдеми, окъургъа сюйген, окъугъан адам акъыл окъулду деб алай айталла. Алай айталла да, битим насыб берир, билим джолун керир деб. Ма ол билим джолун керген этед. Билим джашаугъа юретген этед. Билим акъыл беред. Джашауун аламат этед. Мен сартын, ким окъуса да, окъугъаннга разыма. Назифат халкъыбызны керти къызыды, юлгюге тутар адамыды. Аламат ариу джууукълары юйдегиси бла бирге къууанч эте джашасын миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан белгили устаз.